Na jutre budze glavnim slunečno i cepljejše s so uzumjerenima bozmocnjenim vitrom. Ranša temperatura budze od 2 po 7, a najviša dnjova od 15 po 17 stupnji. Na sobotu budze dako cepljejše i umjereno pohmorene za so uzluhšima slunečnima periodami. Budze dud slabi vitor. Dnjova temperatura budze od 12 po 18 stupnji. Na njedzelju budze umjereno ceplo za so slunečnima periodami. Od ponzelku po štvartog znova budze živnjejše so za prehodnim dižđom i dižđom za so šnijihom, a na horoch zo so šnihom.